Mundu meumwe hula ni mutoi wa bodaboda ni wanti wa nethayo itina wa kukua ni kiugo cha use wa wani kiaone cha kalingilelelo ni wa kumata wa kuthie tangini bone ya umelone wa siwa kaunti ya Makueni kwa tenena ngusi ya ilo mundu me tata kuinga kuite mundu mukaongi ondula matianzia na kusabuka ote wa kia oki indi mundu mukosu ni wawa ni NND Titus no kutwelesi. Une uneni wa ngozi ya itho na ila yethewa ikitethetia kumia mwe wa motwa iwo wa kamota. Ila mota ya balukangaliko ya ulu ya kiao. Madamu customer le gwitu wani wetano nando. Akwatwa aumwe lakini mano le na mota. We ege wa ngungane isi yake we sieba. Tiwo taita ate mamote we nangoloi. Ate tia gas. Nondo wane bali kumuno. Ta komnya gas na akwate wa na umeme ba utumoni. Na kwa na ve ndene na omangete kweta moto suwe na ngoloi tuotambia ila tambia okusia bala imota je dikile whether neti obekusia lakini ndo force yake whether andi uka ila tambi dingi danja malameano ndo mona moto la webuwe mwaza lakini mwe obewe makanda ukede ati na omange meba olume okusia na kwa ngwete ba ingene na omange ata te ikusia ila tambi dingi danja imota nono kwata oke go kindu ke move nono neki wo neki wone kinge ila tambi dingi danja mota tuo ya ve wone ke wo ya kwata mwana wa kuyamia ibokini ya wene ke tene ukaumela mbe ba ki buke tekeleta tuona tave yange ngalako yevyo na mutola ne kwete wobe wako lelwa motane takuisa tengaleko yevyo ende mota na mwe siave yanya siarone kiwo distance nini lakini ya leso bandu ebiane tukona bibu ebiane na inobe ya ekanda o mwana wa kwela pa na mobela kwela ituone ende andala bega utumone makusia madeleva mangale ondu mwana mato mota ni makulu methi wana umesio ila methi ambusi sina kiwini kana kwezoveana na moisio tiwe na kwa indie nda kwa nduma ngali maboda boda kana methi akiwuki kingio sini metela chambo vita undu mwana ozia asia thali nundu wakuthoe na haraka NND ne maumia okulyo kwe silikali ikabikiena kumase upesia kiao ki ni kana kuwete usungio bandu bani ngwaze bena muizi ne bonekete mbanga mbingi kuni ngukulia mheshimiwa atuziani zake yao kimono. Kusema kweli yao mbaroke na tena mingi muno sana ngale kwa mabamba to maliko ke mengi unano irelo zya nyaki yao kendo onombato ibe mutambo betanga bao ningete ngombe cia nduno na ba ke oli ja kalingile nikithuku pe ngombe ko igweza botabo na ke oje guthuku muno kwanza be ke ukingi na ke atoyekeo serikali ne ile kuka ikatusaidia kiaoke ni nthini wa kiao kicha kalingile kila kilelo ni wakumata wako thikumela itangine kila kithito kimuisio kwi mathayo ma NND na bala NND maende na kwikala na wia imindani ila kwethiwa na mbua na bala mekwikala serikali ikabikiena kumaete ya usungio wako toa nditi bote ya bilinga wa mabone kiao ni cha kalingile kila kilelo ni wakumata wako thikumela itangine sabu kaunti ni ambone kaunti ya Makueni Titus Makau.